Лъэпкъ музеим изэхэщакӏохэм ащыщэу, ащ иапэрэ пэщагъэу, ижъырэ ӏэмэ-псымэхэм яугъоякӏоу Наурзэ Ибрахьимэ къызыхъугъэр илъэсишъэрэ тӏокӏитӏурэ хъугъэ. Зыщыщ лъэпкъым пэӏапчъэу ар бэрэ псэугъэ. Минрэ шъыирэ тӏокӏиплӏырэ плӏырэ илъэсым Наурзэ Ибрахьимэ къалэу Самарэ къыщыхъугъ, апшъэрэ гъэсэныгъэ щызэригъэгъотыгъ ыкӏи щылэжьагъ. Ичӏыгу къызигъэзэжьыгъэр минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ илъэсхэм адэжь. Ежь иавтобиографие къызеӏорэмкӏэ, Ятэжъ Урыс-Кавказскэ заом ыуж ауджэ рагъэкӏишъ, ауджэ ежьи Наурзэ къыщыхъунэу хъугъэ. Къызыхъугъэм щегъэжьагъэу кӏо ежь автобиографием къыщетхы адыгэм адыгэм ихъишъэ шӏогъэшӏэгъонэу яджэтыгъ, къыугъоитыгъ, зэригъафэтыгъ, хэкум къыгъэзэжьынэу фэягъ и минрэ шъибгъурэ Пшӏыкӏублырэ илъэсым Российскэ империем революциешхо зыщэхъум, кӏо амалхэр иӏэ хъуи Наурзэ Ибрахьим моджэ Адыгэ хэкум къыгъэзэжьынэу хъугъэ. Ихэку къызегъэзэжьым лъэпкъ ӏофхэм язэшӏохын Наурзэ Ибрахьимэ ишъыпкъэу ыуж ихьагъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ тфырэ илъэсым Адыгэ тарихъ-краеведческэ музееу Краснодар къыщызэӏуахыгъагъэм апэрэ пащэу иӏагъ ыкӏи минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ тфырэ илъэсым нэс Ежь нэмыкӏ ащ щылэжьагъэп. Адыгэ автоном хэкур гъэпсыгъэ зэхъум минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ тӏурэ илъэсым гупчэу иӏагъэр Краснодар. Ар цӏыфхэм афэдэу бэмэ ашӏэрэп. Гупчэу Мыекъуапэ зыхъугъэр Адыгэ автоном хэкум минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ хырэ илъэсыр ары. Арти, гупчэу Краснодар щытыгъэти, Адыгэ лъэпкъ музеири улицэ Краснэм апэу минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ тфырэ илъэсым щызэӏуахыгъагъ. Музеим хахъохэр ышӏыным, лъэпкъым икӏэн бай ухъумэгъэным Наурзэ Ибрахьимэ дэлэжьагъ. Тарихъым, этнографием ыкӏи археологием афэгъэхьыгъэ ӏэмэ-псымэ минищ фэдиз илъэсипшӏым ыугъоигъ ыкӏи музеир ахэмкӏэ ыгъэбаигъ. Уугъоин фаеба пкъыгъохэр ары Адыгэ хэкур емызэщэу чылэхэм боу чылагъохэр боу къыкӏуахьыгъэх, чылагъо зыдэмыхьагъэ щыӏэм фаеп, унагъоми акӏотыгъ. Етӏанэ музеим имэхьанэ агуригъэӏошъутыгъ, къафиӏуатэтыгъ, цӏыфхэр дэгъоу къыдэгуачэтыгъэх. Минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ ирэ илъэсым Адыгэ тарихъ-этнографическэ музееу Краснодар дэтыгъэр Мыекъуапэ къахьыжьыгъ. Наурзэ Ибрахьимэ ригъэжьэгъэ ӏофыр ыгъэтӏылъыгъэп. Къэралыгъом ит музеибэмэ Ибрахьимэ зэпхыныгъэ адыриӏагъ, ӏэкӏыб хэгъэгухэми ащыӏагъ. ӏэкӏыб къэралыгъохэми адыгэ организациехэу атхэтхэм ахэми къыфатхэтыгъэх ыкӏи Афатхэтыгъ ыкӏи зэгурыӏотыгъэх дэгъоу. Гущыӏэм пае ӏэкӏыбым щыӏэ ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэ организациехэм тхылъхэу, учебникхэу адыгабзэкӏэ тхыгъэхэу бэхэр шӏухьафтынэу тимузей къыратыгъэх, джащтэу Наурзэ Ибрахьим ыпкъы къикӏыджэ. Къызаӏотэжьыгъэмкӏэ, кӏо сэ ар бэшӏагъэп зызэхэсхыгъэ, ӏэкӏыб къэралыгъом зыщэӏэм Ататюркми ӏукӏэгъагъ, ыӏапэ ыубытыгъагъ аӏуагъ. Ытӏанэ моджэ Москва загъакӏохэм Ленинми ӏукӏагъэу къэбаркӏэ зэхэсхыгъ. Къызаӏуатэрэмкӏэ шъыпкъэу Лениным зыӏуигъэкӏэгъагъ. Лениным зыӏуигъакӏи, Тыркуем сыкӏо шӏоигъу шъхьаджэ сырагъэчыты фяп ыӏуи, Ататюрк зыгощтэу фиӏопщи Лениным кӏуи Ататюркы зыӏуигъакӏи, джа адыгэу щыпсэухэрэ джа уахътэу ежь къыратыгъэм елъытыгъэу къыкӏуахьхэзэ, джа таурыхъхэр, ытӏанэ тхыдэхэр, нэмыкӏэу джа фэдэ ӏорыӏуатэхэр къыугъои, ахи зэкӏэ зэхиугъоягъ. Илъэс пчъагъэхэм Наурзэ Ибрахьимэ ыугъоигъэ ӏэмэ-псымэхэм Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей непэ къагъэбаи. Лэныстылъэхэр, сыхьатылъэхэр, ижъырэ кӏэлэцӏыкӏу джэгуалъэхэр, цуакъэхэр, тыжьын бгырыпхыхэр, пшъэрылъхэр ыкӏи нэмыкӏыбэхэр. Гущыӏэм пае мыдэ мы шъо бгъэчӏапхэу шъулъэгъурэр апэ музеим къычӏэхьагъэмэ ащыщ, Апэрэ пкъыгъомэ ащыщ мы фэдэ бгъэчӏапхэу зэрэдунаеу джы пштэмэ, зэкӏэмджи плӏы щыӏэжьэу кӏо музейхэм ачӏэлъэу ашӏэрэр, зэр сыхэмыукъомэ Францие музеем Парижым фай зычӏэлъыр, зэр Москва чӏэлъ, зэр Грузием зы бгъэчӏапхэ зы музей гом чӏэлъэу аӏуагъ, маӏи мы бгъэчӏапхэр. Кӏо мы хъишъэу пылъыр кӏо бэ къэпӏотэн плъэкӏытэ бэ арэу, аи уасэ фишӏишъ Къызигъэнэжьын ылъэкӏыгъэр тэ тимузей джащтэу гъэшӏэгъон дэдэу мыр чӏэлъ. Адыгэ бзылъфыгъэ пэӏо тӏокӏырэ щырэ зэфэмыдэу Наурзэ Ибрахьимэ ыугъоигъагъ. Зэкӏэ Лъэпкъ музеим иӏэжьэп, ау къагъэнэн алъэкӏыгъэхэм ащэгушӏукӏых ыкӏи музеим икъэгъэлъэгъонхэр ахэмэ къагъэдахэ. Зэошхор рекӏокӏы зэхъум Мыекъуапэ музеим нэмыцми зыгорэхэр музеим чӏатыгъукӏыгъ, етӏанэ пожар мэшӏошхо щыхъуишъ. Къыкӏани музей стыгъагъэ, зыгорэхэр гухэкӏ нахь мышӏэми хэкӏодагъэх. Ау джары апэрэ коллекциер, адыгэ паӏохэр, адыгэ пшъэшъэжъыемэ япаӏохэр зыугъоигъэр Наурзэ Ибрахьим. Мары шъуяплъымэ ахэр зэрэдэхэ дэдэр тэлъэгъу. Паӏохэр япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум ашӏыгъэ паӏох, осэшхо ятэты, яӏ. Пшъэшъэжъыем паӏо, шъуашэ имыӏэми паӏо фашӏытыгъ. Лъэпкъ музеим къычӏэхьэрэ цӏыфхэм анахь ашӏогъэшӏэгъонхэм ащыщ мы ижъырэ ос лъэрыкӏохэр. Наурзэ Ибрахьимэ къыгъотыжьыгъэхэм ахэри ащыщых. Мыхэр ос ос лъэрыкӏох. Мы нахь иныр нахь иным хъулъфыгъа бзылъфыгъа нахь иным пай ос лъэрыкӏо, мыдрэ нахь цӏыкӏур кӏэлэцӏыкӏу ос лъэрыкӏу. Япшӏыкӏубгъунэ лӏэшӏэгъуджэ тэлъытэх, нахь япшӏыкӏуенэрэ лӏэшӏэгъункӏи хъуных. Осышхохэр къушъхьэм ателъытыгъэхэба, осмэ ущыкӏон фэягъэба, джа фэдэ гъэшӏэгъон пкъыгъохэр Наурзэ Ибрахьим тихьарзэнэщ къыхилъхьагъ. Джащ фэдэу Наурзэм шӏушӏагъэу иӏэхэм яз минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ хырэ илъэсым шапсыгъэ быракъымрэ нэтыхъуаехэм ябыракърэ хэкум къагъэзэжьыным зэрэфэӏорышӏагъэр. Мы быракъым къэбар гъэшӏэгъон дэдэ пылъ. Шапсыгъэ быракъ зыфатӏорэр ары. Мы быракъыр минрэ шъийрэ тӏокӏ тӏурэ тӏурэ илъэсым Урыс-Кавказ зао кӏо зэхъум Абын пытапӏэр урысхэм къатрахыжьынэу адыгэхэм зэошхо ашӏыгъагъ. Мы быракъыр шапсыгъэ шапсыгъэ дзэм ыӏыгъэу Абын пытапӏэм тебэнэгъагъэх. Гухэкӏ нахь мышӏэми пытапӏэр къатрахыжьын ылъэкӏыгъэп. Кӏо урыс историкхэм къызэратхэжьырэмкӏэ, Симон Исадзе итхылъ зэдэтымкӏэ хэкӏодагъэр адыгэу бэдэд. Урысхэм урысхэм мы быракъыр трофей фэдэу аштэгъагъ. Дзэ тарихъ музееу Тифлис дэтым илъэс пчъагъэрэ шапсыгъэ быракъыр чӏэлъыгъ. Наурзэ Ибрахьим мыхъугъэмэ, ар лъэпкъым ыгъотыжьыным игугъапӏэ щыӏагъэп, еӏо Марет. Наурзэ Ибрахьим кӏэлъэӏу мы быракъыр Адыгэ хэкум къырагъэзэжьынэу музеим чӏалъхьанэу. Грузием главнаукэр зи хиӏуахьыгъэп, быракъыр Адыгэ хэкум къырарэгъэзэжь аӏошъ, минрэ шъыбгъурэ тӏокӏырэ хырэ илъэсым быракъыр макӏохэшъ, Тбилиси делегацие Адыгеим екӏышъ, быракъыр къащэжьы, апэ Краснодар къащэжьы, тӏанэ къуаджэу Афыпсып, кӏо шапсыгъэхэр дэсыгъэба, ащэшъ, Афыпсыпэ джэгушхо мэфищэ рекӏокӏэу быракъыр хэкум къызигъэзэжьыгъэм пай щырекӏокӏы. Кӏо зэкӏэ цӏыфхэр лъэшэу мэгушӏох, хьакӏуратӏэри щыӏ а джэгум, тӏанэ бэдэд къекӏолӏагъэр, лъэшэу быракъым щэгушхох. Тӏанэ быракъыр къащэшъ, Краснодар музеим, лъэпкъ музеим чӏалъхьэ. Ибрахьимэ Наврузэ мы быракъыр бэрэ къыщегъэлъагъо, бэмэ алъэгъун алъэкӏы. Нэужым быракъыр Мыекъуапэ къащэжьыгъ ыкӏи Лъэпкъ музеим иухъумапӏэ чӏалъхьагъ. Мэфэкӏ инхэр щыӏэхэ зыхъукӏэ ар къаштэ. Наурзэ Ибрахьимэ илъэпкъ шӏулъэгъуныгъэу фыриӏагъэр мыщ фэдэ зекӏуакӏэхэм къагъэшъыпкъэжьы, зэрэадыгэм рыгушхозэ ащ игъашӏэ къыхьыгъ. Ма сурэтхэм шъуяплъхэмэ, ежь Наурзэм исурэтэу къыхэнэжьыгъэхэм, архивхэм уяплъхэмэ, ренэу адыгэ шъуашэ щыгъ. Ежьи адыгэ шъуашэ щыгъ, ишъэожъыий адыгэ шъуашэ щыгъ, ипшъэшъэ цӏыкӏуи адыгэ паӏо щыгъ. Къасӏомэ шӏоигъо джар зэрэадыгэм лъэшэу рыгушхотыгъ. Лъэшэу рыгушхотыгъ, адыгэ гу иӏагъ. Ытӏани уеджэ хъумэ къытхыгъэхэм автобиографием сэ сыабдзах еӏошъ, я абэдзэх еӏошъ къыретхэ. Ар къызкӏасӏорэр ыгу адыгагъ. Наурзэ Ибрахьимэ макӏэ къыгъэшӏагъэр, Тыркуем зэрэщыӏагъэм пай аӏуи, лажьэ имыӏэу ар агъэпщынагъ ыкӏи минрэ шъибгъурэ тӏокӏитӏурэ щырэ илъэсым идунай ыхъожьыгъ. Ау лъэпкъым фишӏагъэр, Тарихъым хэкӏокӏэщтэп. Непэ ащ ыцӏэ раӏо ыкӏи лӏэужыбэхэм Наурзэ Ибрахьимэ джыри бэрэ игугъу ашӏыщт.